Ahora comenzaremos haciendo bonitas oraciones de la clase 7 para comprender mejor y así mejorar tu pronunciación. 94. Ojehu, sucede. 95. Araha, llevar. Araha, estoy llevando. Reko, reko, tu forma de ser. Areko, tengo. El 97, rovia, rovia es creer. Arovia, creo. 98, ru, papá. Ru, papá. Aru, traer. Asẽ, salir, salí. Aterere, tomar tereré. Avy'a, estoy contento, estar contento. Comenzamos con las oraciones. Pe karaípe mba'e ojehu chupe. Pe karaípe mba'e ojehu chupe. A ese señor, ¿qué le sucede? 95. Che araha che sýpe peteĩ jopói. Che araha che sýpe peteĩ jopói. Yo llevo a mi mamá un regalo. Che araha, yo llevo, che sýpe, a mi mamá, peteĩ jopói, un regalo. La tavy nañandejukái, pero ñandereko asy. La tavy nañandejukái, pero ñandereko asy. La ignorancia no mata, pero solo hace vivir mal. Solo nos hace vivir mal la ignorancia. 97. Che arovia nde chíka porãha. Che arovia nde chíka porãha. Yo creo que tú tienes una novia linda, hermosa. 98. Che ru oho ogueru avatiky. Che ru oho ogueru avatiky. Mi papá se fue a traer maíz choclo. Che aru peteĩ apyka aguapy hag̃ua. Che aru peteĩ apyka aguapy hag̃ua. Che aru, yo traigo, peteĩ apyka, una silla, aguapy hag̃ua, para sentarme. 99. Che aha ka'arukue aka'api hag̃ua kokuépe. Che aha ka'arukue aka'api hag̃ua kokuépe. Yo voy a la tarde para carpir en la chacra. A, el 100, Aháta nde rógape aterere hag̃ua nendive. Aháta nde rógape aterere hag̃ua nendive. Voy a irme en tu casa para tomar tereré con vos. Aháta nde rógape. Voy a irme en tu casa. Aterere hag̃ua para tomar tereré. Nendive con vos. Aháta nde rógape aterere hag̃ua nendive. Voy a irme en tu casa para tomar tereré con vos. Espero que esta ayuda les sea beneficiosa y útil para mejorar y dominar tu pronunciación. Les deseo mucho éxito en su aprendizaje. Les invito a seguirme también en mi canal de YouTube, en donde voy a seguir alzando más palabras y más oraciones y mucho más contenido para ayudarte a mejorar en guaraní. Aguyje. Gracias.